Bonzour, bienveni lor channel, mwa se Anousha. Get zordi kot nou ete la. Anfet, mo la lakaz kot mami. Mo pa kone si mo'nn deza dir zot, mo res iper pre. Wi, mo ti dir zot dan dernie video, mo res iper pre kot mami. Donk, kouma mo vinn kot mami, mo la lakaz. Ki mo pe fer la lakaz, zot krwar? Mo vinn plant fler. Mo extra kontan plant fler. Be, inn gagn sertin tan la, mo pa'nn kapav okipe, boukou mo bann fler inn mor. Zordi mo'nn al bazar, mo'nn al lafwar, tousala, mo'nn repran bann fler, bann plan ki mo'nn pran. Montre zot. Ena enn misie kot Mandjou la, kot Mandjou, sa simin ki pou al lagar la, la. Li pe vann fler laba, kat boutier pou 100. Mo pe fer, me mo'nn pran li. Kat boutier pou 100. Li koumsa la. Montre zot. Li koumsa. Ena so rasinn, ena rasinn, ena lot, me li ena so rasinn, ena pena. Lerla zot plant li dan later. Mo'nn pran kouler rouz, kouler roz, kouler blan avek kouler fuchsia. Apre, mo'nn pran ankor bann plant koumsa la. Mo pa kone mem ki fler sa, mo'nn pran, dir mo eseye. Parski inn deza ariv mwa sa. Mo'nn pran tel fler, kan mo plante, pa fler la, lot fler pe sorti, pa kone, selman fler mem ki pe sorti, pa kone. Selman fler mem ki gagne, me pa gagn bann fler ki, kouma dir, mo'nn aste la. Apre, mo ti pou montre zot enn de bann plant. Me zot pou trouv sa la, get sa pie la. Zot pe trouv sa la, get sa pie la. Sa pie la, nou apel sa, mwa mo konn sa, zot dir sa dile mama Kali. Kan to kas li, ena enn dile ki sorti ladan. Be sa plant la, bann la, enn pandit ti dir mwa, anfet, bon, pa neseser ki to Indien to plant sa la, to kapav plante ninport ki kominote. Li protez nou lakaz, anfet, se pou sela ki nou bizin plant li lao lakaz. Mo kartie pe paret par deryer, pe lave partou la. Wi. Donk, zot bizin plant li lao lakaz dan enn kwin. Li protez nou lakaz kont bann move zafer, kouma dir, gagn lizie, ki zafer la. Donk, li protez nou lakaz kont sa bann zafer la. Apre, gagn remarke lao lakaz ki later pou gagn. Mwa, mo plant dan po, mwa, partou, tou plong, mo gagn po, mo gagn, mo plante. Mwa, mo montre zot mo aloe vera. Get mo aloe vera. Zot pe trouve la, get kouma li gran, li bien, get enn tiz, get enn tiz, kouma bien epe tou. Me mo'nn plant sa dan enn espes enn kivet, mwa, dan enn pake, se pa enn kivet sa, mo pa kone, mwa, mo ti tir sa bien lontan. Mo'nn plant sa ladan, mwa, zot pa bizin, kouma dir, enn zoli, zoli po, tousala, bizin, se pa zot desid pou plante la, bizin, yo, bizin al aste zoli po, tousala, me non, plant dan seki zot ena, pourvi zot bann fler, bann fler la ki vinn zoli, pa po ki fer li zoli. Se fler ki fer po la paret zoli. Mwa, mo bann fouzer inn al inpe mor, parski mo pa'nn gagn letan vinn okipe. Ena enn de ki'nn resi viv, ki'nn resi arive, mo pe pran zot enn tipe kont. Sa se enn nouvo fler ki mo'nn piye, mo'nn plante, mo ser ti amenn sa, mo pa kone si pou pran ou pa. Ah wi. Apre, mo ti pou montre zot enn lot pie ankor. Apel sa money tree. Money tree, ena de trwa kalite. Mwa kot mami la, mo ena enn sel kalite. Lakaz kot mwa, mo ena ankor, mo pou montre zot. Sa seki mo montre zot la, mo krwar zot pou kone, sa li iper, iper fasil a plante, get li la. Ah, zot pe trouv li la, zot pe trouv li. Wi, get li la, hein. Sa, zot met enn boutier mem dan delo, li fini pran, mo ena enn bout la osi la. Mo ti pe plante mem. Wi, zot met li dan delo, li pou fini pran li. Lerla zot kapav met dan salon, dan twalet, mwa mo kontan met dan twalet tou, mwa mo ena enn gro po dan twalet, li lor enn letaz, la li fer mem bann laliann tonbe, tonbe, fer mari zoli. Apre, natirel res pli zoli ki plastik. Wi, apre, pou lamant, mo'nn bliye. Pou lamant, mo'nn bliye ki li fer sa, me selman li bon zot plant lamant. Bon, sa se bann zafer, se pa seki mo pe dir zot la, la pa kouma dir mo'nn tande par isi, par la, ah non. Se bann zafer ki mo'nn lir dan liv, tousala ki mo pe share sa avek zot. Parski mo, vi ki mo, kouma nou dir, mo ena lame ver, mo bien kontan plante. Dayer, mo bann plant vinn zoli, me la, enn de inn al mor la. Ayo, zot get mo moustas, zot epile. Wi, pe gagn letan maryaz la, parski pe dir zot, sa mem kartie tousala la, ti pe lave. Wi. Lerla, lamant la, mo'nn bliye ofet ki li fer, me selman li bon. Li bon pou lakaz mem. Lamant, apre, ena enn lot zafer, rosemary. Sa, li anba dan lakour kot mwa. Rosemary, kouma zot dir sa? Romarin. Kone non, romarin? Kone. Donk, romarin, li extra bon, li protez nou lakaz kont bann move lizie, se pa move lizie, mo pa kone kouma dir, mo dir move lizie, bann zafer koumsa, li protez nou lakaz, li iper bon. Apre, li bon osi pou nou lekor, nou met dan lanti, mwa, mo ti met dan lanti, mo ti met dan kari laviann. Apre, kan mo fer lasoup si, mo met sa ladan. Extra bon pou bwar, mo res bwar, mwa, ale mem, mo fer enn tempo lanti la, enn tempo lasoup la, la, mo res bwar, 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 mwa, ale, parski li gagn telman bon ek sa romarin la. Apre, bann dimoun ki konn romarin, bann dimoun ki konn sa plant la, pas zot lame ladan. Pas zot lame dan pie la, apre zot santi, santi extra, extra bon. Be, seki mo ti pou dir zot, plante, pa bizin aste po, nek zot bizin rod later. Pa bizin aste, sipa, bizin rod sipa ki po pou plante, plante. Mwa, mo trouv plant, li fer nou lakaz paret mari zoli. Mo trouv sa bien zoli, mwa. Mem ki mo pe dir zot kot mwa, dan mo teras partou inn fini ranpli, dan mo bann leskalie, parski mo osi mo res lor letaz, lor leskalie partou inn fini ranpli. Akoz sa, lerla mo vinn koumans plant kot mami mem. Avan mo marye, mo ti pe plante mem, be aster mo rekoumans vini parski kot mwa inn fini ranpli. Apre, aloe vera la, zot trouve kouma li ete la. Si zot plant enn boutir mem la, pa bizin pie la, enn boutir mem, zot pran, zot met li dan delo pou enn sertenn tan. Apre, lerla li pou fer rasinn, lerla zot plant li. Bann seki iper for, zot aval li, zot lav, zot koup enn tiz, zot aval, zot lav li, zot grat li ek enn fourset, sa jelly la, apre, kouma zwit, kouma zwit. Me papa o, mwa mo'nn eseye, pa pe kapav, pa pe rantre, hein, mo'nn donn tares tou, tares tou, ki to donn mwa pou manze, pi ale, hein, mwa. Pa kapav, me seki, si zot kapav fer li, li bon. Si zot pe kapav aval li, li bon, li iper bon. Mwa, mo dir zot, mo met dan seve, mo met dan seve, mo met lor lapo, tousala, mo trouv li bien bon, pa zis lor lapo, kouma dir, mo trouv sa, kot ena fwa arive, anba, kan nou met bra, anba nou sin la, nou gagn, kouma dir, grate. Mwa, si zot ariv sa, sirtou dan lete, kan gagn transpirasion, tousala, lerla mo dir, mo pran aloe vera, mo pase. E zot, serye, kan mo pran aloe vera, mo pase, mo aret gagn grate, tousala anba, kot mo sin la, inn aret grate. E enn ta, enn bann dimoun, lerla, mo mama, mo bann ser, tousala, bann dimoun kouma, bann fami, sa mo dir zot, vremem, zot dir mwa, zot si, zot arete. Apre, ena dimoun, mo dir, ena fwa, zot gagn bann tas, tousala, lor lipie, lor figir, lor ledo, tousala, bann lapo sek, tousala. Pran aloe vera la, zot frote, zot pou trouve, zot tas, tousala pou ale. Mo mem, get mo figir without makeup la, mo met zis enpe rouz a lev, apre mo ti met liner, kajol, sa, mo ti al bazar zordi, ti al aste bann pie la. Donk, get mo figir without makeup, kouma dir, mo pa pe dir mo lapo extra zoli, sipa ki zafer la, me touzour gete, apart moustas pou fer vilin. Parski toulezour, mo pas aloe vera lor mo figir. Wi. Zot koup enn tiz, zot koup li bout, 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 zot plis li, lerla toulezour zot pase. Zot atann enn 15, 20 minit, apre lerla korek, zot lav zot figir. Ben vwala, sete sa le video, enn ti video lor mo bann plant. Kan li pou pouse, mo pou montre zot bann fler la. Kan, kouma dir, ki devlopman pe arive ar zot, kan li pe pouse, mo pou montre zot. Ben vwala, sete tou pou zordi. Bye bye. Mwa.